Guðmundur, þú stiltir upp í byrjun með dálítið breytt lið og svo eru komna 6 til viðbótar. Já, þetta hérna var eiginlega með ólíkindum núna síðustu dagar. Það er búið að vera svakalega mikil forföll og þannig ég þurfti að breyta liðinu mjög mikið. Þannig að það voru 6 leikmenn sem að duttu út af meiddust eða önnur forföll, sko, svona persónuleg. Og hérna, það þýði það bara að það komu leikmenn úr B-landsliðinu hérna yfir og sem betur fyrir vorum við að vinna með þá í síðustu viku og komu þeim inn í svona varnarleikinn sérstaklega. Þannig að það hjálpaði gríðarlega mikið til og þeir höfðu þannig að ákveðið forskot. Þannig að þeir fá bara tækifæri í staðinn. Hvernig, þú búin að vera af hvað? 3 æfingum ekki rétt? Jú, rétt. 2 í gær og það varum við eingöngu að æfa varnarleik, getum við sagt. Já, svona mestu leiti, þetta automatist þegar að vera að æfa vörn og þá erum við að æfa sóknarleik líka. En svona, við vorum einbætt okkur að varnarleiknum í gær og síðan var núna byrjað að svona, vorum við einbætt okkur að sóknarleiknum. Þannig við tökum við þetta. Hvernig finnst þér þessir sem þú tókst inn, hvernig finnst þér koma inn? Ég finnst það bara hafa staðið sig mjög vel, sko. Ég bara virkilega og hérna, en auðvitað, þú veist, eigum við eftir að sjá hvar við stöndum gagnvart 3 af betri landsliðum heims eða bestu landsliðum heims, þetta er bara stórkostlega lið sem við erum að fara að mæta og þá sjáum við hvar við stöndum. Það er engin launung að við erum með líklega eitt yngsta landslið sögunar með það í höndunum í dag og eins og við erum að stilla því upp núna, þá er þetta bara mér til efs að það hefur verið stillt upp yngra landslið nokkuð tíman. Þetta lið þarf tíma og hérna það þarf ákveðna sýna þessu ákveðna þolinmæði en þetta er, við erum farnir af stað með ákveðna uppbyggingu og við munum fylgja henni eftir og ég hefur ekkert breysta sem ég sagði hérna á fyrsta blaðamannafundi, þetta mun taka 3 og komast í fremstu röð á ný. Ég tel að efni viðurinn sé til staðar og hérna en við þurfum bara að halda vel á spilunum. Tómas Sveinsson, hann mættur hérna og hann er að gefa leiðbeiningarnar heldur betur. Já, það er frábært að fá hann inn í þjálfarateymið og hérna auðvitað gríðarlega hæfur á sínu sviði og hérna frábært að fá hann til þess að hérna vinna með markverðina. Hann sér líka hér uppbytun og ákveðnar liðleika æfingar og svo framvegis og hann kemur til með að vera með í leikgreiningunni og endurgjöf fyrir markmennina og svo framvegis, þannig að það er bara mjög gott að fá hann. Um okkur aðeins að þessum andstæðingum, fyrsti leikur Noregur, hvað segir okkur Noreg? Þeir eru náttúrulega bara orðnir eitt af bestu landsliðum heims og menn voru nú lengi búin að bíða eftir þeim og hérna og en þeir eru búin að sanna það bara núna ítreka að þeir eru bara eitt af bestu landsliðum heims. Þeir spila mjög hraðan bolta, þeir keyra mjög grimmt hraðaflaup, það þarf að verjast þeim mjög vel hvað það varðar. Nú síðan eru þeir bara sóknarlega góðir og það er valla veikur hlekkur í þessu liði og hérna það er svona ákveðin stemming hjá þeim, það er svona, þeir eru upplifa núna ákveðin svona, já, svona tilfinningu gagnvart því að vera farnir að ná árangri og þeir eru búin að ná upp ákveðin stöðuleika líka, þannig að þeir eru náttúrulega hörkulið, sko. Danmörk? Já, ég meina Danir eru náttúrulega bara með eitt af bestu landsliðum heims, ólympíumeistarar. Þekki það. Ég þekki það aðeins. Þannig að það bara segir sína sögu styrkleika þeirra og það er bara engan veikan hlekk að finna þar. Þú þekkir það ágætlega? Já, ég þekki það mjög vel allavega leikmennina og svona en nú eru þetta komin ný þjálfari og það er svona eitthvað breyttar áherslur en ekkert samt rosalega mikið sko en við þekkjum þá alveg og hérna, það verður bara gaman að glíma við þá. Og frakkarnir, sú rimma endalausa. Já, það er endalausa rimman við frakka og hérna, þeir náttúrulega bara eru þetta aðeins búnir að vera sem sagt endurnýja sitt lið, það verður að segja sem svo er, en það bara breytir eiginlega engu, þeir eru alltaf jafn sterkir, sko. Það koma alltaf menn í staðinn og þeir eru bara varnarlega mjög þéttir og náttúrulega sóknarlega líka, þetta er bara eitt af toppliðum heimsins. Finnst þér hafa breyst eitthvað frakkarnir með tilkomin nýs þjálfara? Ekki get ég sagt það, mér finnst það nú ekki. Minnst þér spila svona svipaðan hátt sóknarlega og varnarlega líka. En það var hann kominn inn eiginlega með Ónesta á sínum tíma og mér finnst þér svona ekkit hafa gert stórar breytingar. En það af hverju ættu þeir að gera það? Þeir eru búin að ná stórkostlegum árangri og hérna, þetta er virka fyrir þá. Hvað er markmið með
þessu móti? Hvert er markmið Guðmundur Guðmundssonar? Markmiðið er svo sem bara það að ég raunverulega vil bara sjá hvar liðið stendur og við viljum bara koma í leikina og standa okkur í þeim og sýna okkur einn stöðuleika. Við þurfum að sýna stöðuleika varnarlega, við þurfum að líka sýna stöðuleika sóknarlega. Ég þarf að skoða ákveðna leikmenn og ákveðna svona stöður eða samsetningu á vörninni getum við sagt. Við þurfum að skoða hvað þristar vinna vel saman og á móti bestu liðum heims og svo framvegis. Þannig að það mjög margt í gangi bæði varnarlega og sóknarlega sem ég þarf að sjá á móti alvöru liðum. Þannig að við erum auðvitað á sama tíma að byggja upp liðið og undirbúa okkur fyrir þessi leiki á móti Litháen. En ég held fyrst og fremst núna þarf ég að sjá svona hvar stöndum við raunverulega með þetta unga lið, mjög ungt lið og hérna þannig að markmiðsetningin hún svona bara ansi fjölbreytileg satt að segja sko. Og ég ætla ekki að fara að segja við viljum bara standa okkur í þessum leikjum öllum þremur og koma bara stoltir frá þessu sko.